Meic guayna ta thuanc riu e. Luk 24 tuang 30 khou kumna hy e. Kaniw tu khang dungc kaipui ganv khou, kamei rui ntian lana thuanc kulouna bibakna kanei khang tii the. Tingmik pum tak tu khang ta aniw thuanc kumei hei Jisu rui lianloumei nzeih nuhmei thiak gaymei e. Ringcthau datmei tang ziap kanei le tu nchammei ganv khou Khrista rui ntian tei lana thuanc kulouna bibak the. Maansei sing panguh ta ntian dum panguh le khakui kaneina rui titumei ganv khou sw kan kumna Jisu rui kapu ta thuanc kulou kan e. Tingmik kathuic tak tu khatni baihbaihmei tiiloumei guay khang thuanc kumei rui Jisu tuang gaymei thiak tei aniw ndauhna tingkauh thangc bammei aniw Pu ta champouh tuang e. Asei Ravguangc ta aniw thuanc ku khou, mi latchiam rui meic guayna ta ringhpouc daeng zay tuanclou diu o. Thuanc ku the. Hei mana ze racha gay le, Luka pruak 8 padum 6 ke zeu rau le. Zay gasa a tingsu tara zeu ge keu gay le, zay puak pat te ge, kade nim mak paze gane lay gay di le. Luka baze rui heu doctor teu gay kau le, size gane, Luka baze hingbang sai balam ge pa si ka mi le. Size a hingbang ze tingsu kara ge keu gay de zay. Pama ge hadui ga ze sai di le. Jisu ne kadeng ya tukang tara zeu ge bambe ze du ziamna hang kasam e sa nda gay lu ze. Tingwang sam king gay lu ze. Lu gay nsuk mak ba gum le ze rang le. Tingwang sam ze lu gay nsuk mak paze gane panui du padei wang balua ge panui lung tasap ze ga ze panui ze seu kala ze haduai kau di le. Anui Tingwang sam king balua ge halei tingsu tara zeu ge nkeu gay be gum ze anui bam e. Mak zay anui lungning sing gane lu gay me. Aipou samke ne, hei mana ze Tingwang da ge zuang na gay be pei changlou tua da le. Mathiu tu thuan ziu adau khay e. Tat pat bou kadum 23 gu parin 1 ga hei chiu ziu rau khay e. Ka arat bou, chakhum pou lat naliu ruang ga pat mak ra bou e. Khatdi pamau kabam bou piu tu, kamau bou lamchap pi ziu nkha man e. Maning dai khe, aliu mathiu se mazi mak bou khatdi kamau bou lamchap dinc tat mak sai, deziu wimi bou kadi thiu ra lo. Heikum bou mazi mak bou chalat chiu gap da sai, aliu khu gasu dinc kali lan mak ra e. Aliu latkaeng niw, rapiu kan pidi ngam ra mazi bou lat lungsa bou ga, dinc pat ngam ra, hiupuina masan bou ga bangniw khai si khe. Hei bou latcham niw mathiu tu mazi bou lat rona dinc khai si ra, khatdi kamau bou lamchap lat se dinc kali mak ra nkha khai ni lo. Duanwi bou mathiu tu thuanc kiu kadi khai e.